I pahtawi i biak Pasian in minthanna le pahtawinate tang ta hen. Hun man ta leng kilawm tawh kibang a sa pawlkhat om ta ing mata. Ahi zongin ah tuni i hihna sem poh pen accidentally a piang hi lo in Pasian geelna sungah om hi cih thu masa in ah i phawk kim dingin ah deih hang. Topan thupha hong pia in hih munah tuni in gualzawhna a la ding nang le kei hunpha hong pia Pasian ahi hi. Tuni in i nuntaknate sungah zani in nuam takpi in zangin tuni zingsang thokik ding cih pen mihingte lampang panin a ngeina tawh kibang, i cit a dam takte a ngeina bang i sakhang a ngeina hi lo hi. Mipilte in second khat in mihing nga suak in second khat in mihing thum si ci hi. Tua sungah eite nuntakna Topan hong hawisak lai manin tuni hih lai munah gualzawhna la in ama min phat thei ding Topan hong deih lai manin i nuntakna hong hawisak hi a, ei thu le ei hanciam zawh thu hi lo hi. Nuntakna huh hong kawm Pasian minthanna ngah ta hen. Tuni hunpi ding siapan hong piak tak ciangin ka lungsimah sang buang, sang lo buang, tua mah tawh kibang hun kiging ding ci leng zong kigin theih mel zong om lo teng tawh ahi teng hong om to in ah tua pen tuni a dinga zong Topa deihna om hinteh ka cihna kawmkawm a kituak to dimdiam tawh kibang mate, kituak to dimdiam tawh kibang hi lo in ah kituak to dimdiam sa ing. Tunin Topa kammal nocik sung lungngai khawm leng cin ah pawlkhat hong teel ing. Tampi tak pulak theih zong ka neih loh hangin ah ka lungsimah hong suak kammalte le tuni i hih dan khempeuh pen a kitukkalh le ahi bialbual om lo in ah hi to diamdiam le kilawm sa ing. Kei a cing lo muk le kam Topan tunin hih lai munah hih hun tawh kituak in ah hong zang ahih manin ah keima nuntakna zong hampha ka kisa a, tua sungah hih hun limci tak Topa kammal pulak theih nangin pulpit siangtho hong ngahsak ahi hun ngel hun hong pia siate tungah zong naktakpi in ah lungdam thu pulak ing. Tunin eite sungah Kha Siangtho in na sem takpi a, Pasian pen om takpi hi cih teci in ah mu hang. Tunin a mawkna le ahi maimai tawh a piang hi loin a piang sem po le tuni a i hihna i gamtatna a kipan a kigen ding a kigel hihte khempeuh Pasian geelna sungah om hi. A piang tawm a sakha i om le accidentally a piang hi loin Pasian geelsa a piang hi ci-in ah thu masa in ah kipulak hang ei. Topa kammal Lungdamna Johan a lian 4, Lungdamna Johan a lian 4 a neu 35. Note in na paunak uh ah khaitu khit kha li ciangin an lak hun hi na ci uh hi. Tu-in note khuadak in lote en un. An khempeuh min khin ta a, lak ding bekin ngak, lak ding bekin sam hi. Mun khat hong sim nuam lai ing, Mate Lai Siangtho, Mate lian 9, neu 37 panin ah 38. Tua ahih manin a nungzuite kiangah an lak ding tampi om napi-in an lakna a sem ding mi tawm bek a om hi. Tua ahih manin ama an a la dingin an nei Topa in nasem tampi hong sawl nadingin thu ngen un a ci hi. Tunin i kikup ing Lai Siangtho i thului ngin kong teel in ah, note khuadak in lote en un ci, khuadak in lote en un ci. Pulak theih le gen theih tampi kong neih loh hangin ah, i Lai Siangtho simna ken tawm khat a tang kong teel tuamna kong sim ahi a, a cing zaw in ah Johan a lian 4-na bup bang sim leng, tua ciangin ah Mate bang hi leh a lian 9 neu 35 panin ah na sim leu cin Topa Kha Siangtho in a thuk zaw in ah hong telsak ing in ah lam en ing. Tuni-in ah Topa Jesu in ah nungzuite kiangah lote en un, mate, note khuadak un la lote en un, ante min khin ta hi. Lo cih kammal in ah bang etsakna hiam cih leh lo in ah leitung hong ensak in, ante min khin, an i cih teh Topa Jesu in ah Johan a lian 4-na a tung lamah en leng, Samaria numeinu tawh a kihona sungah, Samaria numeinu tawh a nungzuite in ah eite mah bangin nungzuite in ci le sa an gilkial lua ahih manin ah an zongin a va pai kal un ah Topa Jesu le Samaria numeinu kihona teng hi in, a nungzuite tun tak ciangin mipite tampi takin Jesu nungzui den, Jesu kiang zuan den uh ahih manin a nungzuite in ah mipite hong tun ma-in ah an ne in ci-in Jesu kiang a sawl uh teh, Jesu in ah Note theih loh an nek ding nei ing ci mate. An ci a pulakna ah kha mangthangte, kha i nuntakna pen Topa Jesu in ah an lim pen in ah na na tuat hi. Tua ahih manin kha mangthang khat, kha khat leitungah kha tampi tak, a mangthang kha tampi tak om lai ahih manin, tu teng in ah lo neipa Pasian in ah an laing in ah mi hong sawl nang in ah thu ngen un. Thu ngen un. Kente, ken ah note theih loh in ah an, ka Pa in ah amah deihna bang ka sepkhakna in ah kei ing in ah an lim pen ka nekna hi ci-in a na dawn mah bangin kha mangthang, ahih kei leh kha nuntakna pen thupi a sakna pen an tawh na tehkak hi. Tua mah bangin tunin Khristian tampi takte in i nuntaknate sungah i nu i pate Khristian ahih man, i pi i pute Khristian ahih manin Khristian nuntakna tawh nungta in thu um in ah kikhangto a, i khantohna sungah i theih loh kalin i mangthatna tampi tak om kha ding. Tulaitakin Topa Jesu Efesa lian 5 neu 1-na en leng, note pen Pasian in hong it a tate na hih manun amah tawh na kibat nadingun na hanciam un ci. Eite pen Pasian it a tate hi hang. Amah tawh kibang ding i cih teh Jesu bangin nungta ding, Jesu gamtat banga gamta dingin a deihte hi hang a. Tua leh Jesu in a lunggulh pen bang hiam cih leh Pasian lungkimna bangin kha khat teitei ama kiang tunpih ding, a mangthang khate it in a nuntakna hong pia ngam Pasian in tunin eite in zong kha mangthang i vei ding deih hi. Kha mangthangte vei i cih tak ciangin ei i kitel loh kalin i mangthang kha hiam? Tunin a nungzuite kiangah a pulak kammal le a sawl thu in ah thu ngen un ci hi. Tunin a leitung cih le sa nopsak nangin sum le pai zon dan, nek le dawn zon dan a tuamtuamte hilh lo in ah, an nei Topa'n an la ding, an lak nasem ding tampi hong sawl nangin ah thu ngen un ci-in ah vaikhak hi. A tunglamah en in ah hi leng Johan a lian, Mate a lian 9 neu 35-na sungah Jesu pen vak kawikawi in khuapite le khuaneute pai kawikawi in lungdamna thu hilh in cinate damsak hi ci. Tua nuai a simsuk lai leng Jesu in a mihonpite en in a et tak ciangin ah tua mihonpite a cing nei lo tuu a kithehthang tawh kibang sa ahih manin amaute hehpih huai sa hi ci. Pasian Jesu in mihingte lainatna nei mate. Tulaitakin eite in i lainat mah bang aman zong lainatna nei hi kha ding um ing. Ei zong khua dakin i nunglam en leng, i gam, i Kawlgam en leng zong ei tawh i omna kikhat lo napi in ah kikhasiat in kilainat mahmah. Tua tawh teh mahmah kai ve. Tua mah bangin Topa Jesu in ah zong mihingte hong lainat. A kuate lainat phadeuh hiam cih leh a mangthang khate lainat hi. Tunin hun nunung sungah om hang, hun nunung sungah nungta hang, koi munah i mangthang kha hiam? Topa Jesu in a omna munah lungdamna thu pulak hi ci. I omna munah hun i ngah simin lungdamna thu i pulak hiam? Jesu i sun hiam? I pulak kammal pen bang ai tam? I pulak mun penpen bang ai tam? I inn sungah i zak mun pen, ahih kei leh i kithuahna, i lawm i gualte tawh i kithuahna ah, i kihona ah, i kikholhkhopna ah i pulak mun pen bang ai tam? Mate lian 7 a neu 1-na sungah Pasian in note hong mawhsak loh nadingin note khat le khat na kimawhsak nawn kei un ci. Pasian in note tungah thu hong khen loh nadingin note khat le khat na kimawhsak nawn kei un ci. Kimawhsak nawn kei un ci ahih manin nidangin a kimawhsak ngei cih pen tichia mate. Eite zong e leh nidangin i muk i kam ahih kei leh i gamtatna tawh mite i mawhsakna ahi zongin i pulak hun tampi tak om kha ding. Tua ahih manin Pasian in mawhsak nawn kei, Pasian in eite tungah thu hong khen loh nading mite mawhsak nawn lo ding mate. Mite mawhsak nawn kei ni. Tuni i kam pan i pulak hun khat lai-in mite i mawhsakna i pulak hun om kha manteh. Tuni mite mawhsakna kammal pulak nawn kei ni. Tunin zawhna lankhai khin ta hang. Tua ahih manin i kammal sungah zawhna om hi. I kammal tawh, i kammal tungah, i kammal tungah nuntakna om hi. I kammal panin i pulak kammal pen nungta takpi ahih manin, tunin upna tawh i pulak kammal, upna tawh i sepkhiat kammalte mah bangin i nuntakna i kamte in ah mite mawhsak nawn lo ding hang a, tua sungah Topa in ei tungah thu hong khen lo ding ahi hi. Tua ahih manin midangte tungah mite i mawhsak laisiah eite tungah Pasian in thu hong khen ding cih pen kilang hi. Tua ahih manin Pasian in hong deih i nuntakna sungah ei zong nungzuite mah ahi hang a, tua nungzuite nuntakna sungah a deihsak thu le nungzuite sep ding thu a pulak in ah, A lungdamna thu pulak ding, i pulak kammal pen lungdamna thu hi ding, gupkhiatna thu hi ding. I innkuan sungah, i u i nau sungah, i beh i phung sungah, i nasepna ah Pasian thei lote lakah i pulak kammal in ah lungdamna thu, Jesu Khazih gupkhiatna thu hi ding. Tua khit ciang a cinate dam ding. I pulak kammal hangin mi cina a dam hiam? A cidam kim lai a cina kha hiam? Tuni natna tampi tak, tampi tak om thei hi. Nuntakna sungah natna pen eite mitmuh in ah ciluangna, zato hawng tung cihte pen ei mitmuh in ah cina gim mahmah dan in ah mu hi hang. Ahi zongin ah Pasian hong muhna ah cidam, i mit zong hoih, i bil zong hoih, i khut i khete zong hoih, i ci i sa zong hoih napi Pasian muhna ah cina tampi tak i omna mel mate en kithei lo hi hang. Ahi zongin ah nang pen Topan tuate dam nangin ah hong deih ahi hi. Koici damsak ding na hiam cih leh i kam panin ah i pulak kammal thu tawh tuate in damna ngah thei hi. Tua ahih manin tuni i nuntaknate sungah eite kammal panin a luangkhia thu, eite kammal panin a gingkhia thu in ah mite in ah cidamna ahi dingin ah Topan hong deih hi. Bang hang, ei pen Pasian in hong it a tate hi hang a, amah tawh kibang dinga hong kisam a tate ahih manin Jesu zia tampi takte lakah amah i bat nadingin tunin i pulak kammalte Jesu mah bangin khuanote ahi taleh, khuapite ahi taleh, mi tawmno a omna ahi zongin, mi tampi omna sungah ahi zongin, mi khat bek tawh i hi zongin ah i pulak kammalte in ah lungdamna thu hi ngiat ta hen. Tua i pulak kammalte in ah mi tampi takte cinate damsak hi ci hi. Tunin ah Jesu in a paina munah mite adingin phattuamna piangsak hi. Tunin Jesu in tua dingin nang le kei hong deih ahih manin i nuntaknate sungah i nasep kawmin, i inn om kawmin, i paipaina, i hihna munah tunin ah mite cidamna ahi ngiat ding, i kammal khat tawh mi lungsim zawngkhal mite in thangahna ahi ding Topan hong deih hi. I kammalte tungah Topan thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tua khit ciangin ah thu ngen un ci. Hih thungetna sungah bang hong hilh hiam cih leh thu ngen cih tak ciangin ah Pasian kiangah thu ngen ding. An lak nasem ding Pasian in mi tampi tak hong sawl nang lo nei Topa kiangah thu ngen un ci. Hih thu i nget tak ciangin ah thungetna sungah thusim bang om hiam cih leh kipawlkhawm in ah thungetna sungah Pasian vangliatna kimu. Ahih leh hih ci na ngaihsun pak leng thu nget lohsa in Pasian in na hoih sem thei lo hiam? Pasian in na khempeuh thei ci hi lo maw? Pasian in na khempeuh mu ci hi lo maw? Mun khempeuh ah om ci hi lo maw? Tua leh aman bang hangin thu nget kulsak sese ai tam? I cih tak ciangin a hangin ah Pasian in amah i hih theihna pen i thungetnate Pasian hong dawng hi cin eite i muan theihna, i muanna, Pasian i upna a picingsak ding, a khangcingsak dingin ah eite thunget ding deih sese hi cin ah hilhcian sungah a ki-at hi. Tua ahih manin thu um mi nang le ken bang hangin thu nget kul? Na lunggulhna Pasian in thei lo maw? Thei lua. Na kitangsap e leh thei lua hi mai. Ei theih sanga thei zaw lai. I zingvai ding tuni hun hih munah kei hun zat ding ken thei khol lo ahi zong Pasian in bang hun lai hiam a gelkholhsa na hi khin mate. Tua mah bangin a mai-ah a piang ding thu khempeuh a gelkhol Pasian in nang zingvai, kei zingvai a theih loh kal a piang om lo hi. Ahi zongin na nget kul teitei hi. Na kitangsap ngen ding, i ngah matan ngen ding, lungkia lo a ngen ding. Tua i ngah, i nget teiteina hangin tua Pasian in ah amah i hih theihna, a kiciangtan na upna i ciacia a sepzawhna hong lakin ah tua na ngahna, thunget na ngahna hangin Pasian hihna na muanna hong picingsak dingin ah thunget kisam hi ci-in ah pulak hi. Ahi zongin ah mi pawlkhat ten tuhun ciangin thu kingen in ah thungetna sungah Pasian khamangthangte ading thu ngen, a kei leh khamangthangte va zongin ah gupna thu va pulak in tuate lakah thaman mate, khaici tuh in bangbang hi ci-in ah i zak ngei zong tampi tak om mate, i tuak khak a om tam thei lo. Kei bang za ngei, ka zak ngei tampi tak om hi. Ahi zongin ah Pasian in tua dingin ah mihingte hong deih lo leuleu mate, deih lo. Bang hang hiam cih leh koi munah kimu thei hiam cih leh, ka gen nop hi ci bialbualpi hi-in ah a ut teng a suak danin, a tom thei pen dinga kong laksuk biakbuak hi-in ah na lungngai kikkik leu cin a thuk zon Topa nong telsak in cin, tawmkhat Lai Siangtho lui-ah tawmkhat kik pak leng. Kumpite nihna lian 5na sung et tak ciangin kua nuntakna kimu hiam cih leh Naaman nuntakna kimu. Naaman pen galkap bu khat hi-in amah pen phaknatna nei mate, a thu i theihsa hi, a vekin gen nawn lo ding. Ahi zongin ah hih tangthu i simsuk ciangin ah mi nam thum kimu thei hi. Kua teng kimu hiam cih leh Naaman galkap bupa kimu in, tua khit ciangin Israel numei nonu kimu in, tua khit ciangin aw mi li kimu ei, Elisa Pasian mipa kimu in, tua khit ciangin tua Elisa i nasempa Gehazi, kamsang Elisa i nasempa Gehazi, tua teng kimu. Tuate nuntakna no ciktek ensuk semsem ding, tua khit ciangin kei ong man ding. Tua leh hih Naaman pen phak natna tawh phak khinkhian, kuaman mu lo. Amah kisel thei ahih ciangin galkap bu hi lailai. A phak natna mi mu leh amah galkap bu sem thei nawn lo ding, mite lakah kihilh kha nawn lo ding ahih ciangin amah kisel, kuaman mu lo. Ahi zongin Pasian kikhem thei lo, Pasian in thei khinkhian. Mate, tulaitakin i sel khinkhian om leh zong Pasian in ong thei vive a, ong thei veve a, Pasian mai-ah a kilia leh a kisel thei om lo. Ni khat ni ciangin amaute in a galsinna uh panin a galmat uh Israel numei nonu khat in Naaman i zi i na semin, tua nun ni khat ni teh tua Naaman phak natna a neih lam thei ahih ciangin tua a tonu kiangah, hih ka topa pen Samaria pai henla, kamsang Elisa kiangah va pai leh hih phak natna panin damsak thei ding hi, ci-in a pulak keu ciangin tua a zi in zong Naaman kiang gen. Naaman zong tua dan a dam thei ding ka hih leh pai ning ei, ci-in letsong tampi tak, aman tua damna pen letsong tawh a lei thei ding dan a kituat ci ni. Letsong tampi va puak dingin Pasian mipa in lungdam mahmah hi ci sang dingin a lutungah khut va nga ding, thu ngen dingin a phak natna dam ziau ding. Mate, eite ut dan. Ahi zongin Pasian zia tua dan hi lo, letsong tampi tak tawh va pai. Pasian mipa tungah zong Pasian thu ong tung takpi in, tua Pasian thu ong tun tak ciangin Naaman a pai lam Pasian mipa kiangah Pasian a tun ma-in theisak in, Naaman tungah a hih ding teng khempeuh Pasian mipa in thei khin a, Naaman a tun tak ciangin, hi hi, na dam nop leh pai inla Jordan gun tui sungah zong ci lo, a buan nawng sungah ci, mate, gun tui buan nawng sungah kidiah in, sagih vei kidiah ding, khat vei kidiah ding zong ci lo, sagih vei kidiah ding. Tua tawh, tua khit ciangin hong pai kik in. Tua leh tua Naaman zong na bangci dia, galkap bu ahi hanga a sawl peuhpeuh a sem ding, koi mun koi mun a paisak ta leh, ahih kei leh khat peuhpeuh a haksa sem a sawl leh zong a kizosa a pai hi ta ahih ciangin, hih a thumanna pen thupi sa mahmah kai ve. Tua leh tua gun tui sanga a siangzaw sungah kidiah nading om lo maw cih leh, tua lai munah tui siangtho zaw zong tampi tak om kha ding. Ahi ta zongin Pasian mipa in Jordan gun sungah kidiah a va sawl takteh paicite in kidiah, dingto ki-en zel, a phak natna dam lo, khat vei kidiah suk en, bangmah ci lo. A sagih veina a man khit takteh a ki-et tak ciangin tua a phak natna dam hi ci. Thumanna sungah vangliatna om ci. Mate, khatna a kilang hi. Thu mang ni, thu mang ni. Hih uphuai lo tawh a kibang phial zongin kha sungah thu khat peuhpeuh na ngah ding a kingah leh zong haksa sa lo takin, kizo takin mang lel ni. Eite ading phattuamna om hi ci tunin pulak nuam ing. Tua leh tua Naaman dam ta, Elisa kiang a tun kik takteh, tua Elisa in a dam, aman zong a dam lam thei. Tua ciangin lungdam takin a ciah in, Pasian vangliatna pen sum tawh zuak ding hi lo ahih manin ken man kong la kei ding hi ci, bangmah ngen lo, Pasian in phal lo, bangmah ngen lo. Tua amah i damna pen Israel mite in nidangin hih Jordan gun sungah damna om lo hi ci a theih nadingun tua Jordan gun ah Israel mi ahi lo, minam dang ahi Naaman in damna ngah citciat se, mate. Tua ahih manin hih Naaman damna sungah Israel mite sungah zong phak natna midang a na om lo maw ci leng om tuak, om lua, tam lua. Ahi zongin tua phak natna a na khempeuh a dam hi lo a, Naaman, Pasian in Israel mite ading bek hi loin leitung mite khempeuh, leitungah om mihing kha a kici khempeuh adingin Pasian pen kicing hi cih lahna in tua lai-ah i Naaman in damna ngah hi. Tua ahih manin hih Naaman dam khin ta, a dam khit tak ciangin amah a van teng tawh, a nasemte tawh, a sakol leng teng tawh kithawi litlit in a ciah ding hi ta. A ciah ciangin lampi a pai. Tua i Elisa i nasempa Gehazi, Gehazi pen pammaih sa lua, bang hang, galkap bu pan letsong limcih tampi tak pua, ngun le kham tampi tak pua in, tua teng khempeuh a topan bangmah la lo mawk ahih ciangin, aman pammaih sa lua, hihte kila henla, kituah ci henla, kituah ci leh, tua teng, tua teng a zang ding. Ei dan a e, a sum zat nading gel ziahziah. Pammaih sa lua, sum ngah nading hi ta ahih ciangin, pammaih sa lua hi ta. Tua ciangin aman va nungdelh kik. Nungdelh kik, kua khem, a nungdelh kik limlimin kua khem hiam cih leh Naaman a khem dinga pai hi ta, Elisha khem khin ta. Nungdelh kikin ama tung pana letsong pawlkhat ka topan hong ngensak hi ci va la, Naaman in la lungkim taka pia. Tua tawh aman Elisha khem in ah, Elisha a khem tak ciangin nang zuau khem na hih manin, ama phaknatna pen nang tungah hong tung ding ci, amah pen a sih dongin ah tua Naaman phaknatna pen Gehazi tungah tung mate. Tu hunin ah thu um mi Pasian nasem pawlkhat e hih dan, Gehazi danin ah mi tampi tak om ta hi ci mate. Tua manin hih etsakna in ah Pasian etsakna pen, Elisha pen Pasian etsakna hi a, ama nasem Gehazi pen thu um mi khempeuh etsakna. Tuni i nuntaknate sungah i iplah pen leitung nate hiam? Tunin bang hiam? Pasian in thupha hong piak, nang tungah hih theihna, ahih kei leh nang tungah theih theihna, nang tungah hong piak na khat teitei Pasian minthanna pen sum le pai lamah i paisak khak ahih leh Pasian lungkim lo hi cih kilang mate. Tua manin tuni i nuntaknate sungah lungngai ni, a neu a lian thu um mi khempeuh Pasian in hong it kim hi. Tuate sungah i khuadak ding, tuni-in ah khuadak in lote en ding, leitungah khuadak ding, i kim i pam ah bang thu teng piang, kua tengin gupna ngah nai lo, kua tengin Pasian thei nai lo. Tuni i Kawlgam thupiang hi ci ngal et pak leng, a si tampi tak, a mang tampi tak om hi. Tuate e leh vantung gam a tung khin takpi uh tam? I lungngai ngei kha hiam? Tuni-in ah eite i nuntakna om mawk dingin ah hong deih loin thu ngen ding, Pasian in a lak nasem ding. Tuni-in ah hih Johan lian 4 sung sim suak suak leng bang teng om hiam cih leh, na note in ah na tuh loh na mun uah khai a la dingin kong sawl ahi zong tampi tak om mate. Tuni-in ah lo nei Pasian in hih an lak nasem dingin hih hun sungah nang le kei i hih theih dandanin aman nang le kei hong zang thei hi. Tua hong zat theihna, hong zat theihna sungah, hong zat nopna sungah hong zat theih mi, a kizang thei mi i suah theih nading nang le kei i kiphal kul a, tuni i lungtangte khuadaksakin, tuni i ngaihsutnate khuadaksakin, gupkhiatna thu ah, i lungdamna thu i pulakna ah Pasian mi zat theih, Pasian mi muanhuai i suah theih nadingin i kam pan i pulak kammalte lungdamna thu ahih ding thupi hi. Tuni i kam pan i pulakte mi khat cidamna ahih ding thupi hi. A lungleng mi khat in lungnopna a ngahna ahih ding thupi hi. A thanem mi khat in thanopna, a thanem mi khat in thakhauhna a ngahna ahih ding thupi hi. Tuni mimal kim hih Lai Siangtho kammal in hong hopih ding hi. I kammal nuntakna, i nuntak, i nisim nuntakna sung i kisittel nading, i ki-ettel nadingin ah Pasian kammal Lai Siangtho ahi hi. Hun sia hi, i hun bei nading tampi tak om hi. Online, Facebook ah tawmvei tu leng hun tampi bei dandan hi. I Lai Siangtho sim nading hun om nawn lo hi. Tunin i hunte la kik ni, i hunte Pasian pia kik ni, Lai Siangtho a ciah kik ta peuh ni. Hun sawt vei nawn lo ding hi. Hehpihna hun tawmno cik khat nei lai hang. Hun nunung sungah nungta hang. Hun nunung sungah zong a nunung pente lakah nunung pen hi ta hi. Tuni i hunte khat zong a kigen thei om nawn lo hi. Tua ahih manin no cik sung i neih sungin i buaipih pen ding Pasian lungdamna thu hi henla, i pulak kammal in Pasian lungdamna thu hi henla, i buaipih pen le i lunggulh pen in Pasian tawh kiho in Pasian ziatel a mi tampite suahtakna hi thei ding. Tuni i nuntaknate Topan hong lunggulh hi ci-in kipulak nuam hang. In dena kong gensa dan mah in ka gen nop le ka pulak nop zong tampi hi bialbualte sungah i hun Topan hong gelsak in tua teng hong hi to lial luai ciangah kei zong ahi thei dana ka hih biangbuang le tua teng suak ci ni. Hi in Topan a hoih kammal khat le nih i pulak khak sunsun a om le i zakna bangin a nuntakpih siam ding thupha hong piaksak ta hen. Naktakpi lungdam ing.